Anak aturan pariswari mari wonten ing. Sri kayuran palungguh Ratu Agung wonten ing Media Ratna Mangali, yang kadegang palungguh Ratu Prameswari. Iring. Lanjut. Oh, Janaka. Adi titiang. Aduh, sekali. Baik, deh. Daging ogang, ogang, titiang Ratu Datu. Ini wau palungguh Ratu Mosang. Wonten panegarane ring panegara Erlangga. Pamangga jagat, jagat emak ambilane. Sing mangkin wonten rencana punapa, pamangga masang napi, napi sane mahayu. Aduh, mengat mula maring kapemidan. Lawas taken pawang sira. Saling ngawinang sungsut pikayunan palungguh Ratu Sami. Priyantukan eling ring kapemidan palungguh Ratu. Yen angganane pada saking ajeng palungguh Ratu. Duh, Janaka Nugroho. Apan mangkene ulah sira lakon. Mangkelah kita Janaka. Lumampah judul ya kening. Pirayan paling mulia aku mangunane titiang sareng adin titiang. Yo, yo, bener, bener. Kami butuh satu, ini titiang wantah. Ini. Nggih, sada kita bakti mari wonten ing. Waraken maring sira raken. Nggih, dene sida lumampah lawan sira tuan. Pikayunan palungguh Ratu, pangané titiang. Uningan ring katon bujang palungguh. Pangané katon bujang palungguh. Presida pada sakit. Nggih, titiang wantah sairing. Wala kita rasa. Ayo kita. Praya ing ulun ngantek mari wonten ing langit. Nggih. Yening sampun titiang puniki tunduk, ngomong pawacanan Ida Anaké Agung, titiang kinten purun sué. Inggih, turun. Mangkilah ketika lumas. Praya ing ulun jaga lumampah mari wonten ing langit. Saja, saja bentuli. Sang Beli. Yén kéné-kéné kali karang kepatihané, Dut. Niki dan kudan kayu makan, Dut. Yang tua barang, yang remeh, epek. Dayuh, bungkain tangkil. Saja, saja nyimpen diri. Dengan saya yang kini kami Gusti Patih, sing prapanca, sing prapanca. Beli, ngetukin, ngetuk. Makejang ketambahan kami, hampir angkul-angkul, tuh. Makejang, ada sarang, ngetuk. Oke. Oke, paling ada tuh, ini. Apa itu, Di? Ini ada, ada, gitu. Ayo, ini ada. Ayo, dua, ada. Satu batu. Masih gitu, tuh. Saja. Tuh, nah. Kami mulia. Itu, kami Gusti Patih Kalintang. Bijaksana, gitu. Kalintang, Wikang, itu nih, gitu. Ayo, masih tangkil, kami masih. Hah? Yang beli. Caca bingkai jatuh bang banget. Kalau mulai begitu, tangkilin sih gitu, Li. Nah, anu, nggih. Langsung dia tangkilin lawan beli. Ya. Tangkil. Alat tujuan itu nanti kita beli. Mulai ya. Ayo, sama. Untuk. Ini lah, atur. Sang inggih titiang nawegang puniki titiang Gusti Patih. Puniki titiang parekan Palungguh Gusti sareng kalih. Saking puri teka kangking. Yan kabilih pangkat guru. Palungguh Gusti mau. Yén terang titiang Palungguh Ibu Gusti ring tengah segara, kan kénten. Ané dija niki, di tengah, di sisi, napi di beten? Ring segara. Ring segara. Kita sampun, yén terang titiang Palungguh Ibu Gusti ring tengah segara, di tengah kan kénten. Tuhan juga tak dia, dan dia dan zaman baru, lantas sinapi Sang Hyang Baruna, mriki ring amal Palungguh Gusti Ratu. Sang Hyang Baruna, yén mara wénten ring jagat Katon, Katon. Katon, Yogya. Inggih, Mas. Satus patih. Satus patih, nggih, nggih. Nggih, titiang mendadak. Patih, nggih. Sing salah, sing orine belakang mara dadi patih, nggih. Yén terang titiang, Palungguh Gusti ring tengah perempatan agung, nggih, nggih. Ané di tengah. Inggih, mamitang lugra titiang ampura niki titiang ngaturin atur ganjaan. Yén terang titiang Palungguh Ratu ring tengah perempatan agung, sampun wénten tios, lantas sakadi Sang Hyang. Nggih, patut sakadi raos ring titiang niku. Nggih. Iya. Nggih, ayo, itu aja. Nanti dari lampah sih. Nggih, titiang angkat seiring. Hai. Ya, jadi kita satu aja. Nih, aja, sama. Ini itu tuh. Ya. Nah, gitu ya. Lagi gitu, Pratna Gatot pedek lawan. Sayuwakti, sayuwakti sakadi raos lawan titiang. Napa menawi aku itu raja kali. Mangké warahaken, warahaken bagi. Yen kuning samangkan mangké lapis itu pada jumlah itu. Nggih. Sampun titiang ngiring dengan bau Gusti, titiang. Nggih, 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 titiang sasriring. Terus, terus, sampun, Palungguh Gusti. Wah, mangké lah kita tumut lampah sira tuanku tadi. Guru, guru, sampun. Adia wau dadi kaya dadi. Apa menawa anu agung suara karya? Arang kepet. Dadi maring, apa, apa mirip. punika Palungguh Gusti.